sé Caoimhe Ní Chonchoille as Crolly ó Gúchas in Gaeltacht Thír Chonaill a tá mam choníis San Francisco le snáithí céile bliana nuas. Bhín de se go mhuid Gaeilge úsáid go minic hallann sin hiúlman na méu a tá pobl mór éireannach sin agus tá go leor céirde go hallann sin na lónam a Gaeilg láfa. Chumá leis an tá gasar bu go gunneis tá se bhéirlíon agus Gaeilg go bhhaine lónam muid leis sin. Tá pobl mór éireann seo mar le dúirtma agus go leor cumain casa le cumann Cascéil milt na leide le San Francisco. Tá cótas ceiltaíoireann tásta chun siad san rang na Gaeilg ar fáil agus bhín neart ócadíorsúil san nonad éireanna leir San Francisco chumai mar sin tá cuairtú cóhúide éireanna bhín neart deisinaí agus sinna dhéanamh. Bháin de bhíní hartar cuairt go San Francisco cinse. Tá San Francisco a héanaí tá samúil margheall an bhaint atá na héanaí leis físe den sin ó thuúsáman ar atá siú a chuirtú álann sin agus tá a lála le feiceal ar na sreidin na tín tú na dúisiúil hartar fod na Chaith tín tú rudí casa sreidin casa le sreid carnaí, sreid ó faran agus mar sinda. Chumá lei sin tá neart díalanna an agus réircaní dáchleite, réircaní den Golden Gate Bridge is féidir siúil trasna an ddraigid na féidir gálar rothal agus tá go leor díala le dúnú hartar a cheantar. Ar dearú buaileann hello móla leis le anna sa bhála tásúla gom go se bhile go maiid agus tásúlas gom na mar se bhád go bheice me se a ríist. Mór agus sláid.